Organizasaun Sosiedade Sivíl Working Women Center Timor-Leste hato'o informasaun ne'e relasiona ho selebrasaun aniversáriu ba traballadores doméstika nian ba dala haat iha salaun enkontru Fórum Organizasaun Naun Governamentál Timor-Leste, Caicoli, Dili, tersa semana ne'e. Koordenadór WWCTL, Ricard Pascoela, hateten, governu tenke elabora ona rejime jurídiku kona-ba traballadór doméstiku atu ezije sira-nia direitu ba saláriu no seluk tan. Koordenadór ne'e akresenta dala barak empreza no pesoál balun viola traballadór doméstika sira-nia direitu ba saláriu. Realidade traballadór doméstika ne'e iha duni. I realidade sira hasoru situasaun ne'ebé ke susar. Ho ohin ami mensiona kona-ba sira-nia saláriu mínimu ne'ebé ke di bawah rata-rata, ho sira-nia orárius ka oras servisu ho be tarefa servisu ne'ebé ke maka'as, i dala ruma mós sira hala'o funsaun dupla. Entaun husi ida-ne'e ami haree katak iha Lei do Trabalho, nu'udar lei inan, iha ne'ebá iha mensiona, iha artigu 2 mensiona kona-ba prezensa traballadór doméstika, katak traballadór doméstika sei regula iha regulamentu espesífiku ida. Maibé husi 2012 to'o ohin loron, regulamentu ne'e seidauk sai. Entaun liuhusi selebrasaun ne'ebé ke ami hala'o primeira vez iha 2017, ida-ne'e hodi hafanun governu ona katak traballadór doméstika iha ita-nia nasaun iha. Hatán ba preokupasaun ne'e, Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, Julião da Silva, afirma Timor-Leste seidauk iha lei espesífiku ba traballadores doméstiku, tanba ne'e nia parte kompromete iha tempu badak sei haruka lei refere ba Konsellu Ministru hodi diskute no halo aprovasaun, nune'e enkamina ba Parlamentu Nasionál hodi debate. Julião mós esklarese traballadór doméstika mós faz parte iha Institutu Nasionál Seguransa Sosiál, hanesan mós traballadór sira seluk. Atu katak governu, liuhusi Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, halo ona, prepara ona rejime, lei rejime kona-ba traballu doméstiku ninian, no mós lei rejime ba traballu infantíl ninian. I ita espera katak iha tinan ida-ne'e, ita bele remata ona para depois manda ona ba iha MERLAP, no mós bele hetan apresiasaun para lori ba iha Konsellu Ministru, hetan ona aprovasaun Konsellu Ministru para bele avansa ba iha Parlamentu Nasionál, hodi hetan apresiasaun. I ita espera katak iha tinan oin mai fila fali, ho fulan ne'ebé ke hanesan agora, bele lei ne'e iha ona. Entretantu, rejime jurídiku protesaun ba traballadór doméstika, WWCTL, propoin ba SEFOPE iha tinan 2017, maibé seidauk finaliza tanba SEFOPE rasik sei halo konsertasaun ho lei sira seluk hafoin enkamina ba Konsellu Ministru. Tuir dadus ne'ebé relata husi organizasaun WWCTL, traballadór doméstika iha munisípiu Dili totál 218 mak rejista ona iha baze de dadus, maibé seidauk konta ho munisípiu sira seluk, tanba sei iha prosesu elaborasaun dadus. Querino dos Santos, Cidália Fátima, GMN.